antara SMA Negeri 1 Makassar melawan SMK Negeri 10 Makassar. Selamat menyaksikan. Gol, SMA 18 Makassar, dengan nomor punggung 17, Rafli. Gol dari SMA 18 Makassar dengan nomor punggung 15, Iqbal. Half time antara SMA 13 Makassar melawan SMA 18 Makassar dengan skor 3-0 untuk SMA 18 Makassar. Gol dari SMA Negeri 1 Makassar, nomor punggung 47, atas nama Rifki. Bersiap-siap di lapangan 1.